Bah bangin ah mataw, hih lam i thupite sagih tawh ei kote interview nei ding hi ung. Tua manin ah Facebook pan ahi zongin ah mi giat mate. Hi na, hai, mi giat hi ei. Tua khit ciangin ah hih lai-ah interview pen hih lai pan zong nei ding, Facebook pan zong na dot nop uh om le zong dong thei hi ci zong sasak nuam ing. Hih lai-ah mipite in zong maw, feel free takin ah dotna na theih nop uh mate, tuate zong dong thei hi ci zong sasak nuam ing ei. Hi mai maw, ina, tua bek tham lo ina, zani ZNTV panin ah, amau mi thupi milian, ei mi, ei Zomi sungah i kipahpih maw, eite hong tawisang hi manin ah, amaute tungah zong lungdam mahmah le angtang mahmah hang cih ZNTV panin ah hong pulak kik ing. Tua bek tham lo ina, tu laitakin ah inn pan a en maw, tuate zong tun FGA Tulsa biakinn ah maw, nong pai nop uh le zong kingah lai hi cih zong hong gen nuam ung. Alright, tuna interview kipan pai ni ina, hehpihna tawh maitai taka maw, dong dong dung una, lau kul lo maw. Patau kul lo i zong i teng khat le khat i thei khitsa hi ina, hehpihna tawh mai zong a mai a om ina, khat ta mataw, zani taka ZNTV te ina, Entrepreneurship Award te hong piaknate i zong pahtawinate tungtawn ina, na lungdamnate om le maw, hun sawtpi la thei. Okay, open floor hi ta ina, no a dinga hun hong pia nuam ing, khat ta khat ta ina maw, hong gen thei uh ci ina hong zasak nuam ing ei, lungdam. Oh, ya, a nawn lam pan a banbanin pan ni mante. Khutbetna tawh muak nei le. Hello, hello, dam maw Zomi? Hello, hello. Khut taklam le nong nohset i ngei hiah hi FGA biakinn panin maw, hi na tuni hi bangin ah ZNTV te, tanute, mete Pu Sawm Lian le Siamah Zam nute thusiamna tawh tuni hi bangin ah hun nuam hun pha a thakin a ngah kik thei ka hih manun ah nakpi takin lungdam ing. Tua khit ciangin ah hiah zani a zong mete hiah ZNTV ten hiah award te kheuh mimal khat ciat hong piak manin zong nakpi takin lungdam le kipak mahmah ung ci tua hong pulak nuam ing. Tua khit ciang hiah tuni hi bang hileh Zomi sungah mete ko sangin ah a hau zaw, a pil zaw, a siam zaw mi tampi om banah ko teng sese mete hi lai-ah nong bangci dia mipi in ah hiah puten hi banga hun hong nek ngei a mete hun nong piak manun ah nakpi takin lungdam ci tua hong gen phapha nuam ing ei, lungdam ei le maw. Hello, hello. I vekpi in ah tuni hi bang hun pha hong ngahsak online panate hi taleh hi tenga om khempeuh Pasian hang hi ci-in ah Topa min phat masa nuam ing ei. Amen. Kei Florida, Miami pan hi in ah ka min Khat Thang hi maw. In tuni hi bang hun pha ngah theih nadinga Pasian hong vaihawm, hong gelsak hi kei leh piang lo ding. Tua ciangin ah Pasian in hi bang a pian theih nadinga a zat, ya, ZNTV makaite, tanu khempeuh le hih mun FGA biakinn maw, phal taka hong zangsak Sia Mung Tawngte, mataw, amau i vekpi a i kiphalna, mataw, Pasian a ding ahi zongin ah, i minam khantoh nading ahi zongin ah, i kiphalna, i kipiakkhiatna tekteng hong kigawm cianga hih dan a piang hi mate. Hih banga hong pian theih nanga a vaihawm, a gim a tawl khempeuh lungdam ko ing. Tua ciang dena hih tenga a palang gen mah ven ah, kilawm nai het lopi ci ni. Kilawm nai lo ci ni maw. Mailam ah zong kilawm zawh sawm semsem cihna ci ni. Kilawm nai lopi hi ta leh ung, khat le khat kipahtawina, kilapsang nopna tawh hih banga nong vaihawm uh pen angtang lah angtang, Topa tungah zong lungdam, mipi Zomi bup tungah zong lungdam maw. In a kuamah tek vaihawm, a gim a tawl tanupi khempeuh tungah lungdam mahmah hi ung cih tua kei kiang pan hong gen nuam ing. Tua ciang hih award te pen bang i muh ciang, i lawn khak ciangin amah tawh ei le ei zong bangci dia, hih bang hi mawk kaih ciangin ah ka hanciam kul ding hi ei cih khat i sunglam pan maw, hanciam zawk semsem nang hong guan nai ve ua. Tua hi-in ah mailam ah hih sangah zong a muibun zaw le a picing semsem zaw a mapang zo ka hih nang uh hong hanciam lai ding hi ung. Amen. Amen. Tua dingin ah tuni-a hih tenga lawm le gual khempeuh maw, na vekpi un ah ka lawmte bang bel ka et cianga tha ngah hi mai kai ve. Amau khawng tawh ka tutkhop cianga pen kei bang tha ngah angtang lua hi ta ngei leh, en lungdam, lungdam mahmah ci-in ah i vekpi tungah hong gen phapha nuam ing. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw. Hey, hello. Kei ka min Michael Lun hi na maw. Bang khat hih lai-ah ZNTV te thusiamna le a tanute thusiamna tawh Pasian lemguatsak ahihnate ahi lakah award sang thei dinga, ko teng teltuam mi a pil hiak pute na gen mah bangin ah a pil a siam ko sangah a kicing zaw, a ngah ding kicing zaw om le zong ahi hangin ah note deihsakna le Pasian deihsakna tawh hihte ngah thei ka hih man lungdam ko ung. Ina, ka gen ding teng bel hiak ka lawmte in gensak ina. Amau a teng sian mai ning e, lungdam ei. Lungdam peuhmah ei. Dam maw Zomi? Hih dan a hun nuam zang thei a maw, hih Tulsa hong a kituah thei i biak, hong pia, hun hong pia i biak Topa Pasian tungah lungdam ko masa ing. Amen. Kei bang hi leng, America ka om zawh 13, kum 13 bang pha ta e maw, ka om zawh. A yang Tulsa Zomite i capital city ka tun masakna. Ahi cianga hih ZNTV te i nasepna hanga tung kha ci cianga, ka lungdam mahmah hi. En teng pan hih dan a, hih zani a hall pi le teng pan tuni maw, hih biakinn ah hun nuam i zat theihna dinga, hih khuan hong pia mate Sia Mung Tawng te i tungah zong lungdam peuhmah ing. Hih Full Gospel biakinn ci bel Zangkong ah tung zelzel le Shwebung ta lana maw, ka numang, ka pamang, u Lempi, u Suan tate tawh he li vei nga vei bang tung zelzel in, ahi hang hih dan a hih Zomi capital city a biakinn mate, hih ka tun thei zong lungdam peuhmah ing. In, hih zani a hih award ceremony le teng pan anniversary a kibawl a ka ngaihsut ciang hi leh, bang ngaihsun hiam cih leh ei Zomite a ding, mate ei Zomite a ding, the road we have traveled. Mate, Kawlgam khawng ah hi leh, mate, tawmcik a sia a gen hi lo, ei hang Kawlgam khawng ah hi leh, Zomi cin, ahih kei leh Chin cin hong kineng pian ahi ve. Mate, hong kineng pian in teng pan kha ve ciang, ei, ahi pen piang thei lo. Pawl sangah zong kah ahi zongin, kumpi sangah kah ahi zongin turan vive. Mate, in ahi hang zani ka muh ciang bang ci hiam cih leh, Zomi pride, mate, nei bel nei khin ahi hang a thak a, Zomi pride ken khansa ing. Bang hiam cih leh, mun tuamtuam ah, mate, hih pilna ahi zongin, ahih kei leh la lam ahi zongin, ahih kei leh a nupi ngiat lam aw, la bek hi loin, director, mate, film lam ahi zongin, ahih kei leh business lam, mate, business owner 25 val bang om Tulsa ah, tua pen hi leh ne a la lo e. Mate, in teng pan hih dan a ei immigration story ki-et ciang, aw, ei Zomite hi leh tun, hih i wings tawh maw, ki-fly thei ta hi. Hih mate, hih America gam ah i a town pan e maw, luin in teng pan ki-fly thei taktak ta hang bang cih leh, hih tangah freedom kinei, hih tangah liberty kinei ciangah cin tua in e maw, tua zani a award ceremony le anniversary, hih ZNTV anniversary i bawl a pan e maw, tua a thak a khansa ing in lawp mahmah ing. Mate, in teng pan mailam hun ah zong a thumna bek hi pan, ahih cianga a 30na, a 100na, za veina ciang, hih zah sang khangto ding. Kei bang khangto sak mahmah khin e. Aw, hih sang e maw, na sa zo ding ci bang e maw. Kuci zo ding i hiam ci bang e maw, na lungkham khin zen e maw. Ahi hang, ya, Pu Lian le Nu Zam i, amau i leadership mah pan in teng pan, tanu tengteng khempeuh le teng pan hih i mipi i support na teng tawh ken tung zo ding ci-a ken um ing. Amen. In teng pan, tua pan zani a in teng pan hih award la kipiak bel, ken bel kei sanga kingaihsun lo zaw e maw, in teng pan ka nu le Ku le Lian tuni hong om khawm in amau teng pan ka pa le ka nau zong om in hih, kei bek a hi loin ka innkuanpih a, in teng pan innkuanpih a bek hi loin ka tan 10, Tankua sosa na ka ka kipan maw, hong thungetsak hi a ngai a zong hi taka tu laitak hong ente laka, teng pa hi taka a tute laka hong gilpeng kitam zizana, tan 10 a kisaka a mui mawk ai cianga hong thungetsak tampi tak om e mate, tua kipan tuma in kawle ka kah khong, seicawng ka kah nate khonga thungetsakte a zong hi ciak ken mu ingin tuate i kosa e maw, lungdam piuma in teng pan a mailam huna kei ka cih dan hi la a mailam huna hi dan mate, Zomi, Zotang, Zolia a tam theithei nadinga hanciam toto ni cia, tuni tua teng share nuam hi ngei, lungdam piuma hi. Amen. Hello. I vekpi tungah shalom nopna tung ta hen. Shalom. Shalom. Tuni na hi Tulsa khuapi a om hi ko Full Gospel Assembly International biakinn ah Pasian i laptoh, Pasian i thupha piak, ei Zomi sungah mipil, misiam, mihau, milawhcing, midaupaite, la lam ahi zongin panna peuhpeuh ah mi minthangte tawh hih bangin ka tutkhop khak hampha kisa ing. Angtang mahmah ing. Ka lungdam mahmah hi. Hih biakinn zong tua dingin Topan hong zatsak khak hampha kisa hi ung. Angtang hi ung. Tua ding hong teel ahi Palian Sawm Liante, Nu Zam Nute, ZNTV makaipite in zong hih mun sese nong teel khak uh koma i hamphatna hi ci-in ah lungdamna zong hong ko nuam ing. Nakpi takin lungdam hi ung. Tua khit teh zan nitakin ZNTV kum 3 cinna pawi ah keimah Sia Mung Tawng, ka minpi pen Dam Suan Mung hi-in ah zong pahtawina lianpi khat hong pia uh cin. Kei bang, kei nong piak uh pahtawina min pen a za ngei lo hi liang veng aw. Tua khit ciangin tun zong a lai zong a sim thei tak lo veng aw. Zan a Palian in a gen teh tua dan khong a om thei maw le ci-in ah. Tua ka muh teh tu nai teng a la thak khat kisa in ah, ka muh ngei loh thupha, ka zak ngei loh thuphate kei nong ngahsak hi a cih pen kei tungah zan in hong tungsa ing. Amen. Ka cih takpi hi, ka pahtawina min pen tu dong hong dong leu cin bang hiam dong thei. Pahtawina lianpi ka ngah cih bel thei ing. A min zong thei nai. A Mangkam i luanluan a ci, ei Mangkam siam loh loh ta maw. Tel mel lo e. Ina ka lungdam. A yang piakkhiatna dan khat a nong piak uh ei lam bel tel mial mual e maw. Ina ka lungdam. Ahi zongin ah ka lungdamna a bang tua tungtawnin minthanna khempeuh Topa tungah ka piaknopna khat ah piakkhiatna i cih tungtawnin kei bang pahtawina ka ngah lianluan pongmawk hang a taktak ci leng a piakhia taktak pen i biak Pasian hi. Aman a tapa khat bek haza lo a ei mawhnei a ithuai lo leitung mite aman hong piakhia masa in ah i Pa itna in piakkhiatna a namtui penpen i etteh dingin hong pia masa hi. Tua khit teh a nihna ah Topa Jesu in zong ama nuntakna a Pa piak bek hi lo in ah eite a dingin kiphal taka ei mawhnei ithuai lo ama muhna ah a siangtho lo a namsia keite dingin a piangin amah a langpante lungsim khel neite in a piangin ama nuntakna le a sisan hong pia ngampa i piakkhiatna bel cikmah in ah tuh zo ngei kei ni, dem zo kei ni in ah amau a hangin ah i lungdam hi. Tua khit teh a thumna ah vanglian Pasian Kha Siangtho nasepna hi. Bangzah takin ah cinghang phalang i cih hang Kha Siangtho mah in i sungah hong tawsawn ciangin ah piakzawhna lungsim kinei pan hi. Tua ahih manin ah piaknopna lungsim ahi zong, upzawhna ahi zongin, it theihna ahi zongin, hehpih nopna, huh nopna i cih hong pia pen a kihmuh theih zenzen lo hang, i gei-a ei sungah hong hanthawn vanglian Pasian Kha Siangtho hi. Amaute tungah, Pa, Tapa, Kha Siangtho i biak Pasian tungah minthanna le pahtawina khempeuh ciah tawntung, tung tawntung ta hen ci-in ah, tuni-in kei zong ka angtanna ka lungdam. Tua ahih manin tuni-in ah hih biakinn sungah i tutkhopna ah Topa'n thupha hong pia hen la, tukhawm bek hi loin tu-in ah i gen thute i Zomi bup in za ding hi ta zen ahih ciangin, tangzai mahmah nasepna khat ah a kihelkha suak ahih man le a kihelkha suak tek ahih manin ah hih nasepna pen thupi mahmah hi. I biak Pasian in a Kha Siangtho vandai tui tawh hong tui buah ngiat hen la, hong khangcingsak in hong nosuahsak semsem ta hen. Amen. Amen. Amau siate le ute siam lua in ken ka gen ding dan zong thei nawn keng. A hiang, bang bang hi leh, lungdamna khat vei ko nuam lai ing maw, hia U Sawm Lian le U Zam Nu, tua ciang hia U Suih Lun. Hai. Note tungah tampi tak lungdamna ko ing. Tua ciang, phadiak ah hia ZNTV a support Zomipihte maw. No i na thapiak, no i tha nong piakna hang vua hia na tha kinga, nate a kibawl zo hi in. Note tungah lungdamna tampi tak hong ko nuam ing. Tua ciang hia na Pasian om kei leh hihte a piang thei lo ding, Pasian tungah zong lungdamna tampi tak ko ing. Tua ciang inn a om ka nu le ka pa, ka zite tungah zong lungdamna ko nuam ing. Lungdam. Lungdam peuhmah ei, kei bel Lianlian Dim Thei Lian hi na, Orlando, Florida pan hong pai. Ina, Tulsa Zomite khuapi ah khuahun lel pian ding ka hiam ka aw pen, lawmnu tawh den a San Boih tawh kigen ina, nang a lasa penpen bang hang kei ka aw hong hun ahi a kici. Ina ka aw bel khuahun na khat pian le bel hi ci thei mah hi ci maw, tua i ahi thualthual pian a le hehpihna tawh telsiam un. Cisa bangmah bel om lo in hih bel kei i normal. Orlando ah zong khuahun kisa le hih dan mah hi ci zong maw, a pan masa ina a thum kawm a hong gen nuam hing. Ina tuni hih tengah FGA biakinnpi sungah hih banga zahtakhuai siate, pute, ute, a kuamah peuh a kei kong kihel khak pen ki-angtang mahmah le Topa min ka phat hi. Ei pen hia a siam pen, a thei pen cih zong hi tuan lo ina, hia Pu Sawm Lian, Pi Zam Nu le ZNTV tanute maw, ei i Zomite a dinga deihsakna lianpi tampi tak pen masuan ina, hih tengah kei zong hong kihelsak thei uh ahi ciang ina, ken pen hih pen opportunity maw, hih tengah hih dana tutkhop ding cih zong cikmah huna ka lamet ngei lo, thu zong ngen ngei kei mah ing, hih banga tukhawm ding cih maw. A hiang ina Pasian in hi le pen na lamdang a bawl thei Pasian hong suak ahi ciang ina, ei upmawh lo, ei i ngaihsut khak lohte hong piangsak, hong tangtungsak thei hi man ina, a pat masa in zong i Topa min phat nuam ing. Ina tua bek tham lo den a hia i pute, i zahtakhuai siate ina tampi tak hong gen uh ahi man ina, ken tua lungdamna pen maw hih teng tawh hong ci hi mai ning. Ina hih bang ina Zomi mipi a kuamah ciat in, biakinn sung ahi zongin, online pan ahi zongin ah, mun tuamtuam pan hong ente khempeuh in zong maw, phattuamna ngah in ah, ei Zomite i ki-it, i kideihsaknate masuan in ah, i biak Pasian, i biak Pasian zong lungngai kawm in ah, mailam ah hih bangin ah a nasia to theithei, hih sang a tangzai zaw theithei, i vekpi ah i kilamsang to theih khop nang zong maw, i vekpi in ah hia teng pan hong zon kawm nuam ing. Pawi pen kilungdam mahmah, nuam kisa mahmah ih ciang pawi hong om toto le pen a sim ding nangawn bel kilawp khin lua hi. Zen ahih ciangin ah mailam hun ah zong Pu ZNTV Pu Sawm Lian, Pi Zam Nu, ZNTV tanu le hih tengah a support maw, Zomi a kuamah ciat khempeuh zong lungdam ci hih teng pan hong gen pha nuam ing ei. Okay, lungdam ei, kei zong na vekin dam maw? Dam. Topa thupha, kei bang pen ka lawm teng in ah gen khin mate, gen ding bang bei kei liang. Hih taka ka omna a hang bang kidongdong e. A bang hanga kei taka om zenzen kei a mate, kilawm kisa lo lo mahmah in ah, mi tampi san ding, a kilawm a siam tampi tak laka Topan kei hih banga angtanna ama maipha tangsak ci ka muh ciang hih pen Pasian hehpihna hi ci-in phawk ing. Amen. Sorry. Tua khit ciangin ah, a nihna U Sawm Liante, U Zam Nute, ZNTV te zong lungdamna pulak ing. I Pasian phawkkhak ka hih mana phawkkhak hi. Tua hih mana tua Topa tung lungdam ing. Tua khit ciang kei bel lasa ka hih mah bang emotional. Hong tel ciam maw. Tua khit ciang a thumna, a thupi mahmah veve hi ka innkuanpih khempeuh tungah lungdam ing maw. Hi music journey ka pai theih nadingin ah na khempeuh hong support ngiat, a thu mahmah, a music mahmah tawh hong support, tua khit ciang emotional mahmah tawh zong support, thungetna tawh zong support in ah, bangci a numei khat hihna tawh i la khong gelh khe ding in ah, ei le ei a produce khe ding cih khong pen i ngaihsut ciang haksa e maw, ei generation pen tua ci kikhang khe lo lo. Ahi hang a ka innkuanpihte in ah nakpi tak a hong support ngengngai e. Tua ahih manin ah mi tampi takin hih bang kei dan a opportunity ngah nuam mahmah dingin ah, ken hih bang innkuan ka ngah khak cih ka ngaihsut ciang hampha kisa ing, lungdam lua ing cih pulak nuam ing. Ka gen ding zong tampi tak om in ah, hong kam toto ding ka hi teh. Lungdam lua, siate, i zahtak huai lawm le gual u le nau khempeuh tungah zong, hih takah note tawh stage share khop khak lungdam ing cih zong pulak nuam ing ei. Amen. Khutbetna muak ziahziah ni le. Lungdam mah.